Bueno, pues vamos a ajustar el clutch de esta lavadora americana Whirlpool Kenmore. Entonces, para el ajuste solamente ocupamos rondanas número 10, una lima y pues muchísimas ganas de hacerlo. Aquí lo que estoy haciendo es borrando las líneas que hayan quedado marcadas porque a veces ya cuando está desgastado corre choque el clutch. Ahora agarramos una de las rondanas y las metemos allí en donde va la tapaderita. ¿Ok? Y vamos a medir la resistencia. La resistencia del clutch pues debe de estar no muy apretada, tampoco tan floja, porque a veces por eso ya no centrifuga porque está muy flojo el clutch. Como quedó muy flojo, le vamos a meter otra rondanita número 10 allá abajito en la tapaderita. Vamos a medir la resistencia. Todavía quedó muy floja, entonces tengo que meterle una más, pero ahora ya no la voy a meter allí. La voy a meter donde al principio en el disco de la pastilla. ¿Se fijaron? Nosotros podemos poner en total algunas 4 rondanitas sin ningún problema y a veces eso es suficiente para ajustar el clutch cuando ya no centrifuga la lavadora. Ahí está.